Selamat bertemu kembali kepada semua rakan-rakan di luar sana. Kali ini saya akan menjawab lagi satu soalan yang saya terima daripada pengunjung berkaitan dengan dunia roh. Yang ini adalah soalan berkaitan dengan bobohizan, bobolian, ataupun dukun, medicine man. Pengunjung ini bertanya, ketika kita pergi ke dunia roh ini, adakah roh yang kita temui itu dalam bentuk orb? Nah, sebelum saya menjawab masuk ke dalam soalan ini, ada baiknya saya akan jelaskan dahulu maksud penampakan ghost energy yang direkam di dalam video, direkam di dalam kamera digital dan sebagainya. Baik, di dalam dunia paranormal, in ghost research, apa yang kita rekam itu adalah direkam menggunakan peralatan saintifik, peralatan-peralatan yang tidak dipengaruhi oleh emosi, tidak dipengaruhi oleh kepercayaan, tidak dipengaruhi oleh pengetahuan sedia ada. Nah, itu bezanya di antara manusia dengan peralatan di dalam ghost hunting. Jadi peralatan ini hanya merekam apa yang dia lihat. Dan kebetulan ghost energy ini adalah apa yang kita panggil sebagai metafizikal. Metafizikal bermaksud ia boleh berubah dari satu bentuk kepada bentuk yang lain dengan mudah. Jadi kalau kita merekam dapat ghost orb atau ghost ecto, dapat human shadow, dapat ghost vortex dan sebagainya, itu adalah salah satu penampakan yang dipilih oleh entiti tadi ketika berkomunikasi dengan kita, ya. Tetapi di dalam dunia roh yang sebenar, dia mempunyai bentuk yang berbeza dengan apa yang kita rekam di dalam peralatan saintifik. Baik, sebelum saya menjawab persoalan tadi tentang yang bohbohizan, bobolian, dukun, medicine man dan sebagainya yang pergi ke dunia orang mati atau ke dunia roh, bagaimana mereka pergi di sana? Sedangkan kita melihat mereka berada di hadapan kita secara fisikal. Apa yang pergi di sana? Nah, dan adakah yang mereka, apa yang mereka lihat di dunia roh ini sama dengan apa yang dilihat oleh kamera dan peralatan lain dalam ghost hunting? Tidak sama sekali, berbeza, oke? Di dalam dunia roh, dia banyak lapisan. Kalau kita bermula dengan kita punya dunia sebagai dunia fisikal, kemudian kita beralih sedikit. Kalau ke atas, kita akan pergi ke Mapuru dahulu, ataupun apa yang dikenali juga sebagai semangat. Di atas plane semangat ini dia ada satu plane lagi yang dikenali sebagai maliki. Di atas sedikit daripada maliki ada satu tempat dikenali sebagai alchak. Alchak ini adalah macam satu tempat yang istimewa. Di seluruh plane yang pertama ini, yaitu maliki. Keseluruhan plane ini dikenali sebagai maliki. Di dalam kita berhubung dengan dunia alam roh, sebenarnya ada perkara yang kita perlu buat. Tapi kalau saya tidak ada mentara, walaupun adalah doa yang sudah ditetapkan,
Tetapi sebelum itu saya bercakap bagaimana seseorang itu berhubung dengan dunia roh ialah melalui pakaian khusus yang kita kenali sebagai spiritual body. Nah, hubungan physical body dengan spiritual body ini ialah melalui satu sambungan yang dikenali sebagai silver cord. Silver cord ini adalah apa yang menyambung jasad dengan roh, sama ada melalui tali pusat ataupun belakang kita punya kepala. Nah, itu kita panggil sebagai silver cord. Dia ada beza sebenarnya, tapi itu saya tidak perlu cerita banyak di sini. Oke, jadi sekiranya terputus silver cord ini bermaksud orang itu akan jasad dan roh akan berpisah. Baju yang kita perlukan yang pertama ialah etheric body. Etheric body ini membolehkan kita mendengar dan melihat. Tapi kita tak boleh pergi lagi ke dunia alam roh. Hanya dapat mendengar, dapat melihat. Kemudian kita naik. Kadang-kadang etheric body ini dia bersama dengan satu lagi pakaian. Saya anggaplah pakaian yang spiritual body ini, yaitu emotional body. Emotional body ini ialah kita dapat merasa kehadiran, kelainan dan sebagainya. Nah, ini adalah emotional body. Yang ketiga kita panggil sebagai astral body. Nah, yang bobohisan, bobolian ini, yang mereka dapat pergi ke dunia alam roh ini, ialah mereka menggunakan astral body. Nah, astral body ini membenarkan seseorang bergerak ke dunia alam roh melalui medium apa yang kita kenal tadi sebagai silver cord. Nah, astral body sambungannya ialah spirit body, yang astral body tadi bersambung dengan tali pusat. Kita punya pusat ini. Astral body ini hanya membenarkan kita untuk bergerak, untuk pergi ke satu bahagian sahaja di plane yang pertama, yaitu dikenali sebagai etheric plane. Etheric plane ataupun juga dikenali sebagai semangat. Nah, di atas sikit daripada astral body ini dikenali sebagai intermediate mental body. Nah, intermediate mental body ini boleh pergi lebih jauh. Jauh lah. Ini melebihi daripada astral world, daripada semangat. Boleh pergi ke Maliki dan di tempat-tempat yang dibenarkan. Nah, tapi setakat intermediate mental body. Sebelum kita menerima satu lagi spiritual body dikenali sebagai mental body. Nah, intermediate mental body dan spirit body, apabila kita travel, pergi ke dunia alam roh ini, maka connection di antara physical body dengan soul body tadi ialah bukan dari tali pusat, tetapi di belakang kita punya kepala. Nah, sebab dia ada kaitan dengan mental. Oke. Itu adalah bagaimana kita pergi ke dunia alam roh. Jadi bukan mudah untuk pergi ke alam roh ini. Oke, yang pertama sekali ialah apabila kita mencapai astral body dan intermediate mental body ini, maka kalau kita terus mau pergi menjelajah dunia alam roh yang sebenar, maka kita perlu melalui satu gate. Gate ini dikenali sebagai the gate of the mental body.
The gate of the mental body ini kita tidak boleh eksis menggunakan secara astral ataupun secara kita punya keupayaan minda. Dia hanya boleh dieksis melalui beberapa siri mimpi. Jadi maksudnya roh kita yang akan pergi. Nah, yang ini yang susah. Jadi dalam mental body ini, sekiranya berjaya, maka kita akan dapat bertemu dengan penjaga. Satu tempat yang mana kita boleh masuk dan melihat satu cermin, yaitu dipanggil Sacred Mirror of the Pure Soul. Sebab apa? Bila kamu lihat cermin itu, sebenarnya tidak ada apa-apa. Yang kamu jumpa ialah diri kamu sendiri. Nah, itulah yang dimaksudkan orang pertama yang kita temui ketika hendak menjelajah dunia roh ialah diri kita sendiri. Our soul. Itu yang penting, apa yang kita panggil mind singularity between the physical mind dengan spirit mind. Okay? Nah, saya tidak perlu panjang-panjang bahagian itu. Saya sudah cerita sedikit sebanyak tentang bagaimana seseorang itu boleh pergi ke dunia alam roh, dari mana dan kemana. Sekarang saya ceritakan apa yang kita lihat. Adakah yang kita lihat sama seperti yang dilihat oleh peralatan ghost hunting? Tidak sama sekali. Apabila kita pergi ke alam roh menggunakan kita punya spiritual body, sama ada kita menggunakan astral body ataupun intermediate mental body, apa yang kita lihat adalah sama seperti yang kita lihat di sekitar kita. Kita akan melihat semuanya sama. Ada bentuk manusia. Nah, kalau kali pertama kita masuk di sana, mungkin kalau kita jumpa seseorang, kita masih lagi terikat dengan kita punya suara. Kita banyak bergantung kepada kita punya bibir mau bercakap. Tetapi dalam dunia roh, kita tidak menggunakan peti suara untuk berkomunikasi. Kita menggunakan telepati. Maksudnya, sampai di situ kita terus dengar. Oke? Sudah jelas? Saya harap penerangan saya ini sudah menjelaskan persoalan tentang apa yang dilihat oleh Dok Bomo, bagaimana Bomo, dukun, bebaizan pergi ke dunia roh. Nah, soalan yang kedua ialah berkaitan dengan warna. Mengapa berbanyak jenis warna? Ini yang paling menarik. Apabila kita berada dalam dunia roh, kita akan belajar. Terdapat beberapa warna yang merupakan simbol kepada aura tertentu. Nah, kalau kita melihat dalam konteks bertemu dengan jin, kita boleh lihat mereka ini jenis kategori yang baik atau jahat melalui aura mata. Kalau merah, memang yang itu jangan tunggu. Kalau hijau, itu yang golongan yang baik. Nah, tapi soalan tadi berkaitan dengan warna, energi. Oke, di dalam dunia roh ini, energi dibahagi kepada dua, negatif dan positif. Warna-warna aura negatif ini, biasanya kalau yang negatif bermula dengan hitam, kemudian grey, yang gelap, dan juga warna ungu. Nah, tiga warna ini
ada kombinasi aura yang tidak baik. Nah, yang itu sekiranya ada yang itu dia tak elok kalau di dunia roh. Nah, yang di dunia roh yang paling kerap ialah hijau, merah, dan juga warna gold ataupun perak. Nah, ini antara warna yang sebenarnya simbol kepada keharmonian, damai, dan juga simbol kepada kesatuan dan juga simbol kepada healing. Nah, jadi kalau kita nampak apa yang kita dapat dalam gambar yang ada warna hijau, warna merah, warna kuning, yang itu ialah merupakan simbol warna yang baik. Dan kalau kita dapat rakam benda yang bulat dalam bentuk ektobol, itu pun yang baik, sebab yang ini adalah entiti yang berasal dari plan ataupun tempat yang tinggi di alam roh. Oke. Jadi saya ingat itu sahaja penerangan saya tentang soalan daripada seorang pengunjung. Saya harap sudah menjawab. Sekiranya ada lagi pertanyaan, bolehlah hantar kepada saya secara personal supaya saya boleh jawab melalui video juga. Terima kasih.